А сейчас прослушайте астропрогноз. Весы, в этот день вам лучше воздержаться от дальних поездок, потому что... Не сегодня? Шаяндар болады оң. Айтау болады жұрт. Өй, тиспен. Не, сен шаян бедің не? Я, шаянмын. Шағы балам. Құшы жынды оқуға қазым ба сен? Жібер деймін. Ал, ал. Осы. Бет қаптым. А теперь стрельцы. Пу, емай, өткіз балдым сен. Өй, қай-қайдағы нәрсеген тақсташ әй? Мүмкін менің бүгін қаржы табыс күткен шығар. Қарыш табыс. Сен қарыш табыңызды жұлдыздарға байланысты отырсың ба е? Иә. Яды қой. Мен саған ақмақ бір құпияны ашайын ба? Ашпай қойын ба? Аша. Ашайын ба? Сенің ақша табуың, қарыш табуың. Мына иығыңдағы жұлдыздарға байланысты. Сен тыңдаймыз, ол не болып жатыр қазір? Тыңда. Рыбы, сегодня вообще не ваш день. И не удивляйтесь, если окружающие просто не будут вас замечать. Қалмай аламыз ба? Есің дұрыс па? Бүгін суббота ғой, жұмыс істейік та. Прогноз. Не бұл прогноз? Мен саған прогнозды өзім ақ қойып беремін. О, Ақсу барыпты көрдің ба келе жатқан? Страховка жоқ. Прогноз саған. Жүр. Тоқта, тоқта! Неменеге тоқтамайды? Жынды оқып қалған ба? Аға лейтенант, қарынбай құжаттарыңыз бола ма? Аға лейтенант, қарынбай құжаттарыңыз бола ма? Бұл жерге тоқтауға болмайды, знак тұр. Тоқта! Не болады осы? Інім! Мен көрініп тұрмын ба өзі? Ассалаумағалейкум. Інім, мен көріп тұрсың ба? Інім! Інім! Мен көріп... Не болып кетті? Мен тірімін ба өзі? Балықтар, балықтар. Балық, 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 балық. А, міне, міне, міне. Так, карас, сьомга, 600 теңге дейді. Ол жарнама ма? Білем жарнама екен. Сен дұрыс айттың. Бүгін демалатын күн екен. Өзің кім тыңдадың жаңағыны, шаяндарды? Маған керісінше. Бүгін табысқа мол болатын күнім екен деп айтты. Ой, не ғой отырсың онда, кетіп жұмыс істейік. Жүр. Сен табысың жетеді ғой екен. Аға лейтенант, қарынбай, құжаттарыңызды бола ма? Аға лейтенант Арықбаев, құжаттарыңыз. Шаянсың ба? Иә. Бүгін сенде табысты күн. Маған ше? Бүгін балықтарға ақша ұстауға болмайды.